Benekli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ah, yine yağmur başladı. Oynamak için dışarı çıkamayacağız. Biraz soğuk oldu yine. Endişelenmeyin minik dostlar. Toprak ana bize ne getirecek biliyor musunuz? Ne getirecek toprak köstebek? Yeni bir oyun mu? Neredeyse öyle, biraz sabredin. İşte beklediğimiz sürpriz. Dışarıya bakın. Vay canına, bu ne güzellik. Rengarenk bir köprü gibi. Tam bir şeker gibi. Yenilebilir mi inek? Görevi, hayır minik koyun, o bir köprü değil, bir gökkuşağı. Yağmur ve güneş bir araya geldiğinde ortaya çıkar. Bu harika. En sevdiğim renkler hepsi bir arada. Kızım oğlum, doğa bize her zaman sürprizler sunar, yeter ki etrafımıza dikkatli bakalım. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.